tú, ja. Hvat er tað, Beiggja? Tú! Ja. Áh, hann sjálvur. Eg veit. Tit hava. Ja.